Nyob zoo ne, hnub no kuv yuav coj sawv daws mus saib peb mus ua tsev nyob puag tom teb lawm, mus nyob tom roob, mus nyob tom teb. 10 tus kab mob na, peb nyob ze kev yom, nyob ze kev tej tsis tau luag na. Nyob ze nyob zos los zej zos muaj ib txhia kuj nkag siab yom, kuj txaus ntshai, muaj ib txhia hais tias tsis ntshai tias, ces lawv yeej mus nram tej nroog mus mus los los xwb, yeej tsis tau luag no. Nyob ntawm no los ze ze tom Nyab Laj Haj Noim thiab na, ces yeej tsis tso siab tias yus yuav dim tus kab mob los tsis dim li na. Ces wb coj mus ua tsev, mus ua tsev coj me nyuam yaus mus nyob tom teb, mus ua teb tom teb xwb. No peb tuaj ua tsev tshiab tshiab na, no nyob 10 tus kab mob xwb. No txoj kev mus ua lub tsev ntawm no. Ntawm no yog lub tsev na, lub tsev nyob, tsev ua tshiab nyuam qhuav ua kiag na. Ua kiag plaub tsib hnub no laib kiag lub tsev li no xwb. Tsev tshiab lawm, tsev tshiab nyob. Yog leej twg ho hais tias tus kab mob no tsis txaus ntshai ces kuj tsis paub hais os, tiam sis mas nyob ntawm kuv xav yom, nws kuj txaus ntshai heev thiab, vim rau qhov tias peb ua neeg nyob xav ciaj xwb tsis xav tuag yom, ces xav tau qhov zoo los tsis xav qhov txom nyem. Ces yuav tau mus nyob ib qho yom, coj me nyuam yaus nyob ib qho nws thiaj puas phais na. Peb tej me nyuam yaus tsis paub tab yom, ces lawv tsis paub ntshai, lawv pheej mus yos ua si puag tom tej zos ho tsam ntsis ho muaj neeg mus dhau kev los ho sib ntsib tsam ho muaj kab mob sib kis los yus yeej tsis paub. Yus kom yus dim ces yus mus nyob ib qho kom deb deb. Tiam sis mas kuj ho tsis puas phais pes tsawg thiab, tab sis ho xav tias nyob li no tso siab zog. Qhov zoo tshaj ces yuav nyob ib ob leeg rau ib qho xwb qhov thiaj li puas phais tau, tiam sis mas no ces yeej deb lawm ces nyaj tso siab lawm thiab yom. Yuav coj sawv daws mus saib hauv tsev, lub tsev saib ua lawv zoo li cas yom. Coj me nyuam yaus tuaj nyob hauv lub tsev zoo li no, ua lawv tshiab tshiab no. Ua noj ua haus li no na. Peb lub tsev mas xyoob xov xov na, txias zias tau xis nyob kawg li na. Tsev nqeeb li no na. Ua kiag plaub tsib hnub laib kiag lub tsev. Txaus pas mas muaj 10 tawm leej nyob na. Kom txhob kis txhob ntsib tus kab mob ces yuav tau mus nyob deb deb li no xwb. Yog tsis li ntawd ces xyov puas yuav dim li na. Li no peb nyob li no ces yog thaum twg hais tias tus kab mob tsis muaj, nws ploj mus lawm ces peb mam rov qab mus tom tsev. Ntawm no ces yog peb txoj kev tiv thaiv lawm xwb. Peb tsis muaj tus ub pab kuam dab tsi os, tsis muaj tej caum ntxuam tes tej os, ces peb mus nyob deb xwb na. Coj sawv daws tuaj li no xwb, pom li no xwb yom. Lwm hnub tus kab mob no ho zoo li cas lawm peb ho mus tsev lawm peb ho rov qab coj sawv daws mus saib tau vaj tau tsev ntxiv thiab peb ho coj sawv daws mus saib peb tej dej noj haus nyob pem kwj ha tej na. Es li no xwb yom, sib ntsib dua na, nyob zoo na.